Pamiarsa, pasraman Purnawidya rajeg ngamargiang upacara sisya upanayana sajeroning upacara panyucian miwah pabersihan majeng siswa anyar sadurung ngawitin pendidikan Hindu. Pasraman Purnawidya rajeg nglaksanayang upacara sisya upanayana sane kamiletin 20 diri siswa antuk katawilangan 198 diri. Upacara inucap magenah ring Pura Dalem Prajapati Purna Pralina, markas Komando Korps Brimob, tur kapuput olih Ida Pedanda Gede Sebali Waisnama Mahardika. Ketua Pasraman Purnawidya Dewa Ayu Made Aryani maosang, upacara sisya upanayana pinaka upacara panyucian majeng siswa anyar sadurung ngawitin pendidikan Hindu. Dewa Ayu Made maosang upacara upanayana pinaka pangupaya sayan nincapang srada bakti utawi spiritual, indike inucap kacihnayang antuk pawintenan Saraswati sane matetujon nunas pangrastiti majeng Dewi Saraswati mangda anak Hindu sida ngresepang daging pangruhan. Upanayana pada tahun ini, nggih, ini rutin program pasraman yang kita laksanakan menyambut ajaran baru yang disebut tadi sudah disampaikan dalam rangka Dharma Wacana juga. Dia nanti di akhir ada juga pelepasan kelas 12 yang disebut dengan acara Samawartana. Pada kesempatan pagi hari ini, ini adalah untuk mensucikan, membersihkan anak-anak yang baru, ya, baik dari TK, dari SD, kelas 1, dan juga pindahan dari pasraman lain. Jadi kita juga ikutkan pada acara Upanayana pada hari ini. Ini program rutin, jadi setiap tahun ada di awal ajaran baru dan di akhir ajaran, nggih, nanti acara Samawartana pelepasan kelas 12, nggih, program Pasraman Purnawidya. Tujuannya ini adalah untuk anak-anak ini supaya mereka, ya, saling asah, asih, asuh, dan untuk bisa mengikuti seluruh kegiatan yang dilaksanakan di Pasraman Purnawidya ini. Yang paling inti adalah untuk membentuk karakternya anak-anak, nggih, etika, budi pekerti, dan lain sebagainya, baik di lingkungan pasraman, di lingkungan kediaman, dan juga di mana pun mereka sekolah umum, supaya dapat membawa dirinya dengan, apa, budi pekertinya, etikanya yang baik. Lianan punika, Sekretaris Suka Duka Hindu Dharma Banjar Purnawidya Kelapa Dua miwah Ketua Komite Pasraman ngaptiang, upacara Upanayana sida mungkah pamargi nuju antarnyane pamargin pendidikan utawi brahmacari asrama. Ya, selaku pengempon dua pura yang ada di Cibubur dan di Kelapa Dua, dan kami juga melingkupi Cibubur, Kelapa Dua, dan sekitarnya, dan pasraman di Pura niki, kami selalu mendukung apa yang dilakukan oleh pasraman. Salah satunya adalah Upanayana niki. Oke, Upanayana niki bertujuan yang sangat mulia, mempersiapkan anak-anak untuk memasuki masa brahmacari, dan kami selalu mendukung kegiatan-kegiatan. Jadi umat yang ada di lingkup banjar juga mendukung dan didukung juga oleh orang tua wali murid. Tanpa dukungan dari orang tua wali murid dan Harapannya agar mudah-mudahan anak-anak nanti ke depannya ketika mengikuti upacara Upanayana ini secara spiritualnya terpenuhi, terfulfill, kemudian dilindungi jalan apa, brahmacarinya, kemudian dilancarkan sesuai dengan tahapan kehidupan berikutnya. Jalan dharma, kebaikan, dan harapannya juga bisa membawa, mengayomi, melindungi juga dan berimpact kepada kehidupannya di masa depan. Saking Depok, Jawa Barat, Juli Suwarto miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.